Tata wala mai lalo pa io le ofia. Ele leile li e taimi uma malei fua mai tau whanga mahalu alafa i mai whanunga lei malo a fua ai la ua maua le tai au manuia i le alofa maleanga le lei o le tua o le mātou tau tonunga ua pau sinave maulo mo totua ai sea le au no foia sua maulolo ua mati e le suatu o lana sunga i le taitai o le SAUNIGA le foi
o malu maunu le maota nei maulu mo totua we etai le paia mawalunga ile ai ngali o le fionga ya Gatoloaifa'ana Tilianamua Afamasaga to mata ai te inane fue fai mai molo na ulua SAUNIGA pa ia fata oto le nei tai au mle aso ua pa ia sinave maulum totua awale hafio alo sina fai fale o sale valasi fale tolu male vainga le lepa male mamalu ya tu isama ua sumaila na sunga ile fafengainga o le fafengainga to ino o le puleng o pa ia lava ia tau ave awa sinave maulum totua fa sao fo iso matou leo o lea wa fifio tupu matamali awa leo lo SAUNIGA o le tai au sing o le afionga ia Gatoloaifa'ana fai mai o le tupu na tausi fa salele ang o le afio lava lea o taito mausoli e pula pui e le nofo i tu ainga masafu mua o lea foi o nofo ia le afio ai ainga sa pesta ya fio ai le matua ia le malu manat foi o le pule lava lea a se ali i mali toa male mamalu ia sal muliang tai tua sa matou famatalanga wa fio fionga ya to mata o le sa e fio ai falfauli wal mamalu mole fio ai ngasi o le mamalu la valea ya salu tongi o le foi wa mawalunga mamatila le yaso o popo mai le tu ya ana awale fio le taulangi e a fio ai to le foa ma va fuanga o lo mato manatu o le lava wa maliu mai tutuila e mai o le alo li i lo lua o sunga te nane le mamalu i le falifitu o pa ia fata o ia o sumai le matanga ruenga o aonga malana SOSAIETE a FAIAOGA o le fionga i le minister fionga ia ai ono Dr.Tilianamua te inane lo na minister lang lana fionga ia le atinganga fa pe foi le ofisilio pulenga salama tua tauti teni lawano male vanu wai o le matanga ruenga fa pe le sa fa inga le SOSAIETE a fa isa matou tala ile nei taiao yol pa ia le itama ma ainga malatou tama le usonga tu mua mapule itu au malatau ainga ile tai maleva of fonti ole motu isae wa sua maleva ifanua sa ole masale omua le launiu na saelua fa to yo le motu tama ole malu atele to o yo le faleula wo fanga poto isinave maulumu totua se imoli mawina le nei fa moe ya ta ole hava male fa alo tele o te fa pe atuai ele leo na fa te au vaenga awani fa lave se vaenga ile tato SAUNIGA ya male fa moe tanga lo tusi ile tama taita yo SAUNIGA wala watu ile lato umo yo lo yai te ufungala au ai lato uma foi o fa pena ona pale mai e momoli mai lo lato vale alofa o lo to lao le nei ai avea le nei tai au te fa pe atuai susu mai la usunga le taita yo le SAUNIGA a fifio mai le pa ia i tupu mai pe yo na tau mafai atuai se tala ile tai au fano ma lo le soifua manuia ma lo le langi e mama
O le ata imua pe tala mea ile nei tai au. Le wha moe moe o le tātou SOSAIETE tele. O le SOSAIETE a FAIAOGA. E iai lona SOSAIETE matua e matua mamau ia te au o lo tautala. O na iai foi leo na isi vaenga o SOSAIETE ali ima tamai tai fai ulua onga o kolisi mau walulumu. SOSAIETE foi a ulua onga o a onga tūlanga lua. A ona lala, o ona poutu toa ia, e lango poutu tu, oi tu malo taitasi. Le mea lea, ia lava papale le nei tai au, ia au wha solo mai le teu fungala au, o le taimi tonu lava le nei o Maria, ma Marita. Na langi ai le tamaititi sa anapu le pese, le tai au sengi. Tui natu ila usunga le fonga SOSAIETE malangang whaaloalo. Langi pese, ele tātou wawhia, ai wha solo mai. A mai alfa moe o le tātou SOSAIETE tele, i au nana lango mai fo ila ia lea, iau ila tau na mua mai, ma tātou tala mea wha solo. Ai le amatalia le SAUNIGA, ala na sunga i le taitai o le SAUNIGA. Sila ini tulau pese, olo yai, upu tato pese, tato te langi fantasia.
e tulai tua vai ngafa, tulai fo i tulanga o e. Se i wala ulia whaapitoa lana sunga i le taitai o le sauninga. O le taitai o le sauninga i le nei tai au. Reverend Elder Moli, o le susunga i le whaafenga toi ina, o le pulenga pia sai. O le paia mawalunga wale a fio o tok malatai o le alo leo sina. E susu ai, whiangai malii ma sa mau o tui sa mau ia. Le mamalu i le whalitolu ma le vaina lepa. Le a fio anga o matautu. Ia te au le ava ma le whaaloalo tele e whai mafonga anga o le au fia. E wala au whaaloalo i lau sunga i le taitai o le sauninga. So maia matala maia au. Mo le taitai inga o le tātou maftanga ma le anganga whaaloalo. Talofa Gatoloai titi atili Afamasaga talofa tomata mese uso ma to fafine ma ainga talofa atfo il pa ia ni afia ya o fatalofa ya Gatoloai no aulesi tamiti tfalong ta na oka ale o faia o FAIAOGA o fia le o vala wina o sau ta ile SAUNIGA pa ila la inga FAIAOGA sa SOSAIETE FAIAOGA ya wa na o FAIAOGA pe o tele FAIAOGA fa pene o le no watch ne o le no te ya stai mio na o fa mtala ina le tau o le tina mo o langa ai eu lava o leo ua sa lu le tai sa pilu a upo le tuare fionga lo tatu wali e leo statu tofi le tunga mau al tatu tofi o le ola e whauvau e leo statu tofi fo i le whaluma ina ma le whato ilo loina al tatu tofi o le whaeaina ma le manu malo. Leo la tatu tapo yatu i le tua ni tai au. Wale iso tatu e ola mo ia lava. E le ai fo stasi oti mo ia lava. Wa fai tatu te ola. Tatu te ola mo le li. Pe a fai oti. E oti mo le li. O le nei, pe ola pe oti tātou, tangata lava o le li tātou. Wa le mea lava leo ma li wai ke riso ma ua to tu ma iai. Ma ua soi fuai, ina ia whaia o ia ma li i e ola, hātoa ma e uoti. Se tātou te tāu. Le tua whawawau la o fio le o fio pe ai le langi ma fa tali mai ia nganga o no e sa tauti nga le ola nei o le wa lofa mai ia te matou le lofa e fa vau ma le mo fa ona li wina le ato le oti e fai matai ao le oli ia e so sani mai ia te matou ina ia matou fa tali atu ia te oile mi ngao ma le ngawa ina ia vea ai lo mātou whalongolongo i upo le ola e whaavavau. Ma mea mawai le on sai ma le whaamafan whananga mai le tuspa ia. O le a tupu ai le whaamoe moe. Ma si tia ai i mātou nei lo mātou pong sa. Ma le puapua ngai le malama ma le file mu. Ona o lau whaatasi mai. Fia mai a nganga pa ia e whaapa ina le nei SAUNIGA. Ina ia mātou wofo ina atua ina vi inga ilo suafa ma malu. Ono o lau au na nei. Ina ia mātou whaia le nganga ma le whamao. Ia i watu mea umai lau lava vi inga. Ono Yesu Keriso ono na suafa o mātou wole ma tatalo atua nei lava.
Amene. La tātou vi atu le tua le vi inga sfu malvalu mai le kale se metisi o oyo lo malama Yesue o oyo le lao lo wanganga Yesue. sai male por kalame utu ina mai mo tato mod mau pe ona fama wina le tato por kalame mod mau na e ono pe ona fatu langaina ya ta sangatu tato wa fia a yesese fia mod mau fa popo ya ona su mai le ya ta se pe tu fata ngatu pele ai a mod mau na le o mon fata otto mai por kalame e ono ya mal fa lo mal watu mal fa lo ya ma faintala malia o faintala to tangeto mata faintala malia me tala bo o pelo ya mal falalo
malifa. Ua fati le ulu sa whaapaolo I tafa uma o Samoa ma le lalolangi I le atina inga wa onga. Ia ai le toi au awhaina se ni ua paonga. E le toi tau sunu ina foi tia ua taulo na ai. O le fono foi a satanga loa ua soli ati a e le tama. Ua malepe ai le langi tua iwa. Ai ifo mea alunga I tangata. Le swafa manu malo I tu keriso. Fa atalo fatu ai na sunga. Tai o SAUNIGA. So a whainga ruenga pa ia le atua. A fia fo I suyo le malo. Ia fionga le minstawa onga. Fa ululunga le tato matanga ruenga. A fia fo I fa atonua onga e kalesia. Fa atonua onga tuma oti. Oa onga fa apitoa. Ia fa pia fo I fa atonua onga. Oa onga fa taita. A fifio o toa fionga ia sesia onga. A fifio le vasenga o pulea onga. Ai mai se fo I le pa ia maunga o FAIAOGA. Wo ma au me mamai. Ia taina ne fo I le pa ia maunga o a inga na lua. Avea umasui o SOSAIETE a FAIAOGA. Fa alewa tu aise mo le mau. Mo le tatou tina. Le uso. Tu fa fini. Tai. FAIAOGA. O ia fo I sa avea ma fau tua fa pito. O SOSAIETE a FAIAOGA. Ia o tele I lua po feme a mata mai ai. I le ano. Wa o onga tāu. Ma le aunga. Mo tatou maua mai. Ia fionga ia ngai tono ai. Ai ole a o oto ina atu ni. Mea pito sili o ne tāua. Mea te tele o lea. Se ila fia le SOSAIETE FAIAOGA. Sa tau tua ile fionga ia ngai tono ai. O lua fe ma le valu sa. Fa mawina ai le pa u o le tamao a inga o le lalolangi. Mai sa tu ina mai loa e. O fo ina mai al malo Australia. Le vai ngā tupe. E totongi ai pile o a onga. O tamaiti tūlanga lua. Ia sa tele fa tala nuanga o le nāpo o kalame le nā vaita. Ano ai ia fa tala nuanga. Ale fesili tele ina. Fesili ai. E fa fea ona fatini. Fa fea ona fatini. Mai sa o iai I fa talta noanga na ai o te va ai lava. Le afionga ia ngā toro ai. Le o ngā tonu o fa talta noanga na. I le au maingo le feso soani. E te tongi ei pilio. Tamaitia o ngā tōnanga lu. Mai na whainga wenga I loe malo Australia le awhionga ia ngā toro ai. Na te tu whatasia, se awivi, se ata. Po le program design, o le pokalame atua lea. Lea sa whaingoa ole. School fee, grant scheme. O le upe masani in tau whafonga iai, o le sa whanga sa. Mai ina ua hai an malo Australia le awhionga ngā toro ai. Na saunoro le awhionga ngā toro ai. E mau te o e whafo mo se vai asu se tasi. E se I ao mai I a whina ngano fo I o isi atu no. A o le mea lai o te whia whaino atu le nei tai ao. E tasi le vai asu na mātou ngō ai. Ai mau te whoi mai. Mau te whoi mai. Wa umana ta atia le program design. O le sa whangasa. Fo I mai loa. Tusi fo I e ia. Le taiana. Le tau te silafia. O le manual of operations. O lono winga.
Na o ngā tolo ai lava na le to atasi al tangata na tusia a to na po kalan. Tusi le design, tusi ta iala. Ai na tusi fa atasi al ta iala. Male MSS. Le to te fa fonga ai. Lono winga. O le fionga ia ngā tolo ai. Na tusia le ta iala, tusia le MSS mua lava. Le o mai ale taimil nei. O lea wha o ngā ia onga. So e o mai ia la isi whautua ma isi consultants i le ilo. Ma whili wai. Ai o mani taimil nei. Se fulu wono tausanga. O lea lava e wha o ngā. Ma e le lua se lau se fulu. Ave no i tua sa whanga sa ia onga. Umare lua se lau se fulu, ua sila atu, ua manu losi ma ua le leile, whaatino inau, o le sasa whanga sa o ngā tūlanga lua. Toi tusi fo i le whiunga ngā toro ai. Le sasa whanga sa, moa o ngā maua lulunga. Lewa to tongi e pili o a o ngā maua lulunga, mai le ia 9, e o i le ia 13. Ai le ai se si tangata na wheso soani ia. O lona mawhau atoa, to atasi al mawhau na whai al nanga luenga atoa, no le fionga ia ngā toro ai. I le taimina a matana whaataltal noa i le whainga le university i le papa i ngala. A matou whai a onga i le a onga i, o le a onga whai a onga i Malifa. Ele i talia ngō fie. Ele i talia ngō fie tai sa i na vai teini. Le tuu whaatasi. Ole, a onga whawhia o. Ma le universite. Ele i whai ngō fie. Ona o le a onga whawhia o. Le a onga malo. Ai o le fionga ia ngā tolo ai. Na whinau. Whinau ina ia. Ave le a onga whawhia o. E tuu whaatasi. Mali universite li papa i ngala. Tasi ai autu. Wa whiwe tālo sanga ni si tanga o totongi o whaia onga. O le a onga whaia onga. E lea i si tanga. O le la iti o totongi o whaia onga le anga whaia onga le nātai. Ma lea sa tuu whaatasi ai loa. Ia le a onga whawhia onga, ma avea loa ole Faculty of Education. Ole e awhionga ia ngā tolo ai, sei tua o nei swing. Ia, ma le tau mawhai ina ia, si i tia le tūlanga. Ole a onga whawhia onga i tono le tātou watunu. Mai, ina ua whaataltan noa ina fo le design. Le design o le whale o le universite le papa ngala. O le poloka lai e teimin nei. O le FOE. O le whionga ngā tolo ai na designing. Sai iai le o ngā tonu, o le tuu whaatasing. O le design, o le poloka o whaia o ngā lai tu o le FOE. Tele lona sao. Tele lona sao i tūranga ese taua o onga. O le aso lima o ke topa i tausanga umalawa. E whaamanatu ai ia le aso whaia onga le lano lang. O le aso lima la o ke topa rua afe ma le school wha. E pa u le aso sa. Ai o le rua afe ma le school wha. E ato ai le lima tausanga. O whinau a whaia onga si tia la to tong. Whinau whaia onga si tia la to tong. Ai lea ia. Sao noa mai noa i le komiti whaafoe. O wai ai le mea o mawhau whau e whai. Ia, whaia tuare iai. O le ane o e whira ngalo iai. Ai sao noa mai. O mana o sa vali whaia o. Sa vali i le sa vali o le while mu.
Le aso lima o ke topa lu afe ma sifu fa ka pa ule aso sa. A o le aso fa o ke topa i le fa i le vave au. Poto uma FAIAOGA le malai malifa. Sa vali e luma le whanol malo. A mata mai malifa. FAIAOGA o polu masawai. Fai ta vali teu. Fai pese. Ia ona sama vali rola ia ili. Ile tato o malo le na tai au. Le fionga ia tu le epa sa fea ngai ma le SOSAIETE FAIAOGA le na tai au. Ma isi sui o tato o malo. O mene sa finau e SOSAIETE. Ia si itia le totongi o FAIAOGA le 2%. Me mua na lona lua. Toi whaafo i mai awa noa o SAUNIGA. Wa te ia wane ini awa ngoa o SAUNIGA. Lona tolu. Ia whaonga ina ia FAIAOGA ia wa ritaya. E whaawau lato o FAIAOGA. Ina ia fesosoani i le uti o FAIAOGA. E le ato al tolu masina ai tali mai tato malo. Wa si i tutongi o FAIAOGA i le 2%. Ne ato al tolu masina. Si i tutongi o FAIAOGA i le 2%. To e whaafo i mai al tato malo e awana mai pisasi. Ia awa noa whaafenga ruenga o SAUNIGA. Ia masa whaamao ni ai lua. Le toe whaafenga ruenga hina. O FAIAOGA o ritaya. Ina ia fesosoani. I le uti o FAIAOGA. Mai o nei mea uma. O le fionga ia Gatoloaifa'ana. Au maia whaatuwanga. Whaatonu folau. I FAIAOGA ma SOSAIETE. Ono lea. O lona fatu. O FAIAOGA. E whaalea lea e tangata FAIAOGA i lea o ngā. FAIAOGA e ama. Ai o le talito nunga le fionga Gatoloai. FAIAOGA e ata mamai. O le poutu lea o so o se malu. O le lestalaina o FAIAOGA. Se fulu tausanga o whaatalanoa le lestalaina o FAIAOGA. Teacher registration. Se fulu tausanga. Ai na ave whaamata upo le fionga Gatoloai te tono o matanga lue. Ai whatoa whaa tūla whanoina le lestalaina o FAIAOGA le luafa mai se fulu ono. Le ana whai e loa le tūla whono e lestalaina ai FAIAOGA ina ia mana ia le ngā luenga whaaporo fesa FAIAOGA. Ina ia mana ia. Ina ia whaatawa ina. Ina ia mamalu. Tasi ne ngā luenga tele. Sa whia ngai mana fionga ia Gatoloai. Ia ne i whaole taimi. Tele fo i isi e whia mori mau. Ai Gatoloai whawhetai. Ole lea. Ole toa. O au whautuanga tu sao. E au noa masa usala. O loa lofa. Mai whamaoni i FAIAOGA. Ma alu mwhanau o lea tunu. Whawhetai lo titi whaitamu. Ua e manui ai whaiba FAIAOGA. Whawhetai lau a whionga to mata. Mō walo. Le tau lango lango. Tele taimi e tuai le whala. Ono lea. Ona le tau mo whaingo nei ngā luenga. Le whaingo whi. Whai mai le upo le tusi. A whai e pule e a meo tonu. E while e mule no. E
whapena le winga lau ta inga. Sa e tai I mātou ma le file mua mea Ai oi lea, wala au mai roma tai. Ai olo whaapea ona whai. Tau ria ina ia tawhi malala malanga. Soifu. O te tū atu le awa man whaaloalo. E uia I re te tau no o whaiani moni mau ana matanga luenga. Wa a penana le whaafo ina lo kon karate pisasi ma le mahado. Ia a le ewa musu mai le prestene le Afamasaga. O le taunu mai le matanga luenga. Wa laki foi lai le taunu mai anga whaapea o le ute ia le ofise whaamaro lo uma. Ai ui le o te whaaftai. No usaua ma lau manatu na lau fia au wai ai le porkalamea Gatoloai. Nga o te tatonu e leia ma se o tātou o FAIAOGA I le i se sao nei tina ia tātou te totasi. A o le ngaluenga whaanu matanga luenga. Ia o le a oto mai aina I vaenga. I le tolu tausanga le esa o iai I le vaenga le tātou matanga luenga. O le a o le toi a whea I si vaenga ia na o ai whamtalanga le whea. O ngai moni le tele o ngaluenga. O le tele o whamaumaunga le matanga luenga. Ai maise I o na tulanga ia o whainga whaavai, ale ngā luenga whaafaiaonga. Ia, o te mori mauina, ma langolango ina le manatu, na whaalia le whea. Ia, a ngā whapea na nau ale ia ngā toloai, e wha copyright. Ia, o le MSS a ngā toloai. O le school fee grant, le nta ua, le ua tato iloa nei, o le OGG, Ia o Gatoloai fo ina. Ai a tatou titilo I le ngaluenga whaafaiaonga. O le tangata na tū malosi mai a I le unainga le ngaluenga whaafaiaonga. Ia o lesi lea toa. Nau. Ia whapenana aua ni tatou whaatala le I le ngaluenga whaafaiaonga. O le awina o alamu whanau o le tunu. O le e le vaenga sa matalanoa I tele o te mia a vea I Gatoloai ma komsina a le pisasi. A whai nei le tele o interviews ai mai se interviews a siaonga ma interviews a puleaonga. E lava teimi o mauaila o avanoa o sau whai e lola ia I le taita inga le interview la lea. Ai mau tinoa lala, o Gatoloai ale sui ale pisasi. Sila fo, a whai le interview, o le sui ale matanga luenga, o le sui ale komisi, ia ma le tangata tuto tasi po le independent panelist. Ia, o le tele o teimi a whai nei la interviews a siasi a onga. E uma I fo ngā se le sui na tusitalsanga, ai ma whaasoa, ma tala noa, ma ia whaamarosi au mai ma whaasoa mai. O le mea lea tanto e whaalei a tili ai le tamalea. O le mea lea tanto e whaalei a tili ai le tamaitai lea. O le tamaitai lea no uloa mai a onga ia o le kolisi whaafaiaonga. O sia rii lea na a whapea na lawana na mio teimi a o ngalue whaafaiaonga. Ia, o inala leo te loa ai le oa. Le ese le tamao a inga le to mai ma le anga waa I le ngaluenga a le tina ia Gatoloai. Toi fo I tuala sina whamtalanga.
Temi alo te haonga I fiti. Ai, le fono sa fai I liusapi, o Gatoloai lufi tau le alo sui a Samoa na awai I le fono. Ia, ai na whaasanga mai a Gatoloai a mātou nei tamit Samoa. Ia, ma whailan tala, wa ta awhi neila na whamatalanga I lau o lātou umalama mai le Pasifika. Awa ngā whaasanga mai Gatoloai a mātou tamit Samoa, ma usul pese whainano le awa. Tautuanama o whautuanga o maia, e mo o mia lo toi fo I mai, ma le tau saafia. As a student, that had a huge impact on me. O ngā no uloai, iei la, o lai wala au mai Gatoloai a te au te sau te FAIAOGA. O pese no Gatoloai o nā no uloai, I le ai, this is my calling, no saulo te FAIAOGA. O lo taimi no pule aongai, I o mapul whaatasi la ma le whiongai a tō mata, o lo te moa a tō mata le pule aongai I malua fōu. E le umi a wa mataloa, te pule aonga loa, wa mataloa na e alu I tū maanga whaatoi ina le matanga luenga. Tu maanga ia e sawa I fo I maisi a o nga fo ia o le kipoki ki ma le kipoki apa. Le lipki apa. Ia whapela ia o se kofe po se koko. Ai leilo e se ale flavor le kokongo o le kipoki. Ia. Nga whapea mai rola ia Gatoloai. O nga o le sauwhainga urua o nga nawai teimi. O a ua pikola kiki kongo le sauwhainga lea. Whapea mai loa Gatoloai, I le ise meo I ai o le whaitaita I me whatoi ina, ai whai mali fuafua. Whai mali fuafua, ona, to tele o tau o le toi tūpā, ia, se tulou, wa mamai, ona o le mea lea. Ia, o le whautuanga whaatina lea, wa amai e Gatoloai a tea. O le tele o teimi pēne saunoa, ia lei whea, fono o le committee, le council, o FAIAOGA. Ia, e tele lava la no o whaanoi mai fono ia o ma le tele fo ia o isi ngā luenga le mtanga luenga. Ai mese la le tausanga lua o lua wha o ngā temina le tāpenpenanga le taringa mālo lea le choko. Ia, o whailoa ia Gatoloai, I'm very sorry, I can't take part. Ke le ia le mele o tu umai le pānimia ia tea o te teita ia ma tāpena tu iai. Wa mai anela le taringa mālo, wa I umanuia, le whaamoemoe o le tātou atunu. O te mantua le email ia Gatoloai na lafo atu. Mālo le tāpena. Mālo lava le tāpena. Wa e se tūlanga nei e Samoa. I le tāpenpenanga lea o le choko. Mālo ia tō uma, o te wha mālo ia oi. O no lo te iloa le te le mele na e tau amuini. Pe lua vai aso talina uma le choko. Ai whai lo le sif talina anga le matanga luenga. Na whatatau la le mataupu la lea o le Applied Scholastic, le ASI. Na whai la le tate. O le mataupu la lea, ua whai la si na lave onga. Wa fia ai lea o onga wha Scientology. Wa iai le tua inga lea na mai le malo. Wa fia ile Scientology. Le la na tāpena I lona matanga luenga. Se I toi whaamala malama. Na I la tō o lo iei le talitununga lea. Ia amai uma FAIAOGA o SAUNIGA o FAIAOGA. No o il nei a o onga. Ia o FAIAOGA maurua onga iei la tō tofi. Wa iei le whaiwheau o le worship center. Wa iei ia la tō e la to finga a sosoani la to e kalesia ia e o ai a fotino le ia se SAUNIGA I faleata o io teita ia la tau a maria la to tanga luenga ia o la to ale na fai mamori mau o le nei fa moe o le nganga la to na fai loa ia moli mau atu I le taimi a to na fai nei a onga ma taimi I le ia ma se o onga o Ron L. Hubbard o le saita ia le Scientology. O le polkalame a ia was strictly on education. O le awala e toi whaalei ai le o ina, o along whanau wala tunu. Ia, ai peita, o tūla ia tunei ia Gatoloai,
whaali mai lan whaasea. O matua sau motu anga toloai. O te masalo o le mea o tō tā mai e le tina. Ona, o le telo lātou na whaali lātou mori mau. Sa e lātou tala whapea. Ana o le alua e Amerika. O te le e maua le mea lea. A o te iloa o le mea lea na nau inga toloai whapea mai. Oi, ai fia mau meia na whai e le SOSAIETE o FAIAOGA. Fia meia na whai e le polisi FAIAOGA. Fia me pe wa ile va aia ngatoloai. Wa fatau te wa tali tua limaina e FAIAOGA o onga. Au tatou whai SOSAIETE o FAIAOGA. Ia wa ia na te mi lo tu la I wha pulisidi. I had to defend my ministry. And I had no choice po le ala o whaaloalo ia ngatoloai o ia o le tina na ngaluenga. O ia le tina ia tatou uma whaiaonga. Ai ono o hau lai tū lai mai foi. I had no choice but to defend my ministry. O tū lai ia tū loa. Ia o pese lo maha o ia. Ala o pese. Ola o pese ai nau nau. Ia wha mana malama. Le nau nau ta inga lea. Lai tam whai atu ai le mtanga aluenga. No fa malu lufo I ai. Mo fa to esen fa mawalalo I ai. Po le ase tulanga wa te tena ila na fina ngala. Ai ole anganga lea ni tanga luenga. O lai tam fai atu I ai. O te mun muni ana na matoi feilo ai e mga tolo ai. Ai o atu Krismasi. De lua o lua fa. Ai maila na email. Ma fa pea maila na tala. Ai au. If you do not stand up for your people, you should not be a leader. You stood up, and I respect you. Merry Christmas. Pawana, ol matus tu singa muliana mga toloai. Wamaliu nena nga toloai. Pawana na me no o mafaufa. Talo fai. Ol mafeilo inga mulmuli. Ol ma fina nga le na fai le fontanga le. Ai talo fai fo. Ola na emaili le na to e lafo mai. E pe o le na faali mai e ia. O le na sa o alo unau e to e tali ia te ia. O le alo fa alo ia. Ia ai o tu la ia se mata o pu te tau an tu la mai ai. I o ina te loe foi. She's a leader and she's open. Ia. O fifia la wana. Failure review of education sector. O te pora len te ia le vaen. Ia pawa lo fa no noanga o ule ia le teimi na launch ai. Ai o te na nau lo nesui. Tea ia e fa wa wina nga luenga lo tina. A o te tu la fo ina le taftolo wa onga Samoa. Le matanga luenga wa onga le SQA ma le NUS. O ngai le tau whaamtalaina, o tili umane na. O tili NUS, o tili SQA. Tili fo imtanga luenga wa o. Ia, wala vale amori maka. Ai, pamanmoli, usumaila pese lea pa ato sit fia. O Yesu, o levine moni, a o lala, I tatou. O Yeah.
Lau sunga ta I o SAUNIGA, a inga na lua, SAMOA ua poto poto. E le to si ia e le vesenga o sia onga se matala langa. Le anga lea ua lao I fale upu o le nei tae au sengi. Ina ua maua le avanua o le vesenga o sia onga e whaatau nuu ai se modi mau. Sa tau mawhai e tu whaatasi, ina I atasi se lau pepa o le mātou modi mau. Ai ina ua tu whaatasi ane, e se fulu wha lau pepa. Ai sea, e tofu a le tangata, ma le anga le lei o le tinane ina whaadia iai. O lea ua o mātou tasi ai, o lo mātou wawanua o le whaafetai. Gatoloai, e le mawhai e upu o na whaamatala lo wanga le lei le basenga ne. E so o se taimi tātou te tala no ai e te whaamawhanawhana. Pe school inspector, pe school review officer, pe school support service, e tā ua le ngaluenga e whaatino. Tā lo whai. E le si I se leo. O le sa ili ngā malo na whaia malo na loto mawalalo. A e taula lo na finangalo I le mata isau. A e lautua I lo na alofa. Lea wa o tau whaafafonga. Lea wa o tau tangatangai. E atangia I fōringa o le vesenga nei le whaaleto nunga I le tele o taimi. Ai mātou te whaafetai na ia tali tonu ina se ngaluenga whaatau waa a le vesenga. Tā lo whai. O lana I meli muli lava. Ele iai so mātou manatu o lo na taimi lea. Ina ua tau sa ili o lo o moli maule le komiti whaafoe al sa whasa. O le whanotanga, whaalua tausanga, a SOSAIETE a FAIAOGA o le a whaia al tausanga nei. Ina ua tausa ili ngoa o FAIAOGA talavou sa avea masui o talavou o FAIAOGA talavou SOSAIETE. Ua nā o ingoa mua. Ai o mātou te I le lelea mai o le meli mai New Zealand. Ta uma mai lava suafa o FAIAOGA ma whaai o FAIAOGA. A lea mau te no nofo I nei, ai mātou te leiloa ina whaai ua nei FAIAOGA, tā lo whai. Ma I māue pe ana e malanga e tu umai, le whaato whala inga I le vesenga ne, se I o mātou sapi ai. Ai o le mātou tautua whaale au, mātou te ofo ina mo le matai le langi. Ai maise o le tau aveina o le matanga luenga sa e nau iai. Whaafetai tele. O le tatalo o le vesenga o asia onga. Talo sia ai le langa pe au a o tau whaau filo sa. E whaai o le matou moli mau se I e whaafofonga I nota pa ulua ia ona e malanga ai lea. Amu ia oe, ia walua feiloa I ma Yesu le FAIAOGA sili. Talo sanga atu le pa ia ma le mamalu, fesoa soani mai le pese le vesenga o SAUNIGA. Ia ma le au asafo wha mole. O le ato e le tamaita ia SAUNIGA, mai le tu malo si o sanganga.
ngatu ai nga se sia o nga fata se tal fa le man pese to ta fa le man pese da wa si le fati fa ma na ya tan sa sa wa man ta ma me ya sia o nga Manuia tele le sunga taitai, ya manuia malanga tina nei, ma tau te alolofa tele ya te oe whaafitai. Hello. Ale fa malu wat si bol mau yo fa ta mai. Ale la fa solo pe bol mau pe fa bo wina ile por club. Ai fa sta ya tu mol mau ta mam tinale ta el ta renga SOSAIETE FAIAOGA. Ya fa sta me si lo ta mana ya to pese te o ta lo po va o le otti della sa o to otti fo le otti. Abala wat tu le. O yo we, wa mau le vasa. O te mua o na whaatalofa I le mamalu o le ainga whaanoa noa. Le tamā loto whaavavau. Whanau, tumu I le mawhatia alofa. Whanau whaale tū la fono. Whanau wa whanau, e pele I le tina I a tili, tulo ona suafa. Ai mai se foi, a inga na lua, sa malu ai tili. So I fua manuia, I lau sunga le toi ina, FAIAOGA. Atalo fatu, I le mamalu wafia. Ai mai se le lau wafono, o le SOSAIETE FAIAOGA SAMOA. Le fionga le perestene, sui perestene, fai lau tusi, ma le mamalu le lau wafono. Whaapea susunga alii, matama itai, FAIAOGA, o le SOSAIETE, o le Afamasaga. Susunga FAIAOGA o lo awa I mai. Whaapea fo'i lato o lo tapua I mai ainga, ma onga o lo ngalulu ai. Ma lo le soifua, ma le langi e mama. Whaaftai tere le manatu mai a onga tu maoti. Mo so mātou sao, I taunga whai mo le nei SAUNIGA tāua. Whaafetai mo le awa noa whaauro, awa noa le au maua. Awa noa o lo awhi mai ai, lo o tō wāmana ia, ma whaalo alo na wā, mo le nei fōi I tū, I le tae au, e manatua ai, awalo whai, ma sā afi ai,
Mō Gatoloaifa'ana, Tilianamua, pesita to umata, Afamasaga. Ua sola manatu, le aisenga ngana, aena o le loto, e tumu i le o tia, whaanoa noa, ma le sai, ta i leanga, taro whae, ma i mau. O outou sila fia ma tātou i loa whaatasi, le sao tili ia oa onga, e ese le whaangalonga tā, e tōlu ani vaenga o te fia whaailoa. Mua mua, ta te fia whaaleo le solo, na whaasala lau e le matanga aluenga o a onga, maanga nuu. O te whaamalulu atu i le whatu solo, o na o te le i whaanoi atu, ai longa e ave ai au le to ese. Na tūsia e tui loma i ni pene si manu, e awa lo whai le matanga aluenga o a onga, maanga nuu. Mahalifa ua le pisa. Ai ona o lea ua emo le wila. O walia pe toe puna ea maola. A wā o lea ua sola la na fionga. Le tamaitai fō mai FAIAOGA. Gatoloai Tilianamua Afamasaga. O le lupe lava na olo i tumutumu maunga. Na whaalele au a SAMOA ma le Pasifika. I fotonu le fuiniu lau tautua mua awa onga. Pe a ngalo ea a whea o a au maafola. A o lou wanganga ma lou loto alofa. Lou nau ia la langa le ola a awa awina. O whanau o SAMOA. Aua ne i tuu lafua ina. O e lava le matua o so se whaiva. E whai o potua onga a o le tāpena ina o FAIAOGA. Ua la lafo au a upenga ai longa e toe maua. Gatoloai Tilianamua whaafetai le seu sila sila. Ua e mapu ai ola pea lau papa ma le pensina. Whaafetai le tautua, ua malo le whai o le whaiva. Mapu atuia oe ia au le whaaola. O le e au mai le tauri mo le au auna whaamaoni. E ulu whale fia i lona maota ma le oli. Na tūsia tu iloma i ni pene si manu. E lofaanga o le matanga aluenga o a onga maanga nuu. O le loto whaafitai. E le uma o le soifua o ngā o tili. Lona lua. E tele polo keti whonutanga whaatala noanga sa mātou ngā lulu e ai ma le neiti ngā tauoloa. Ai o se tasi o ana miti lana wa ai mamao langa mission wa a mata o na whaangaso luni. Malona a wai ma whaanga ioi le whaavaina o le fono o FAIAOGA SAMOA. Samoa Teachers Council. Lea na whaatu la fonoina ma whaingoina o le tū la fono o FAIAOGA lua afe se fulu ono. Ina ia le stala ma laisene ina FAIAOGA. Aina amata ina ma whaanga ioi le tausanga lua afe se fulu iwa. O fonotanga talu o na amata. Aile i ngase tili. Ele e misi se fono. E awai a tili e ese le lava tā pena. Lava sue. Au ili ma whaitau. Ma wha atusa. E lava saunia o na manatu i ma tā upu whaatalatala noa. Manino, lo loto, ma mau, ma lautele le tō wha, ma mawhauwhaunga. E sau noa, ma whaali i se anganga fi le mu. Toa,
ata mai, tu usao ma le faa alo, le ngao ia, ai ai tili whonutanga, e le lei mea uma. E te mali e fua, ma malama lama le lei, ma maua le langona ma ea. E tau lau whaalongo, toa lau sila, ma lie lo roto. Oka se tele, ma te leo ni awa onga, na mātou moa mai a tili. Mi sia tele le fono a FAIAOGA Samoa Teachers Council. Taimi nei, telefono leo. E le o ngā ioi, a o ngā ioi fui, e le mu, wa solo mu. Talu na leto iai, ma aua i atu tili. Talo fai. Ua le ai le tō whāma mau mamanino, sa whaalangolango iai le council. Ua le aise isi sa tau napa iai le council. Ua mō watu le malama sa mātou ilo ai le awala. Wa whaafetai, wa whaafetai, wa tolu, o le tausanga tasiiva, fitu walu, na amatai o na filifili FAIAOGA, e malanga i le amatanga o tausanga taitasi, e o isini Australia, e tusita iala mo a onga tūlanga lua, curriculum writing, sponsored by the Australian government at Macquarie University, Sydney. O le vaenga o le social science, sa iai. Taitai ai ono keneti, le vaenga lea, ai tele na whaaliliu e tili whaaperetania ta iala le social science, whaamau popo ma tusi. E le ngau ia, ai fifile mu, ai o le kulupu leo le social science, lātou te whaamau popoina, a mātou pōsiva pe a lata o le ao mai. E a wai tili, ai ele fia iloa, walawa hala na sao whai mai, e iloa ai, o lai ai tili. Her presence is felt and gives the group that security and togetherness. Her support is unobtrusive, sincere, very quiet, unassuming. O le kolupula lea le social science, o le sisiva ia, pisa o ma pepesi. Ai o tele iwa aia, o siva, tili. O le maupopo i o le kulupu. O le taita inga a tili. O lana fesoasoani tele i le kulupu. A wai taimi o whaatonu le afionga i a perefoti tamati. Se tina, se FAIAOGA i nā whaamali e loto. I lana tū, nofo, saunoanga. O lona soifua o ngā. Na tautua ai mo o ngā Samoa. Si o tātou watunu. Mahalo tili, whai o le whaiwa. Whaafetai tautua. E tolu tausanga o le polo keti o le curriculum writing. Ai tasi lea pese maasani o na sisiva. Ma pese ai FAIAOGA o lea au malanga. Na tūsia e le uso le tama o tili. O a rio sio. E fia wha umai le mori mau, se i opsiva mo tili. Maungai o
muli atu fo I mātou le lumanai. Whawhetai tele moro o wamanoa soifua. Moli whaftai, le sunga te ta, sunga to ina, sunga mori, ia mole, awa noa, o nei ainga. Whalongolongo mai le, moli mau ase siao. Mai sa te pena la tō mol mau e sfulu whalau pepa. A o le mātou moli mau. E whaasfulu lua lau pepa sa te pena. O lona winga e whaatou wina le mātou moli mau. I le moli mau a siao. Ne I whasiringia Oia, msaloe o le iwa sulu iwa, tasi male 5%. O le potonga neila tau te leiloa. E awa ina motu le pā, a ua iloa. O lo suafa. O la ulu rei tuila epa. O lo o whainga luenga I le uni whaune tupea FAIAOGA SAMOA. O leto e ngalue o se FAIAOGA. O le uni lea, te le tausanga, o loto I tonu ia, Gatolai. Sa iai foi I tonu o komiti whaafoe as a board member. O te pale atu I le tofinga lea o te whaingaluenga ai o nai mo le uni. Ia o loo iai tofinga o le sui perestene sa tau aveina I le fionga I Gatoloai. Ina ua ngase le sunga ia whalfata tua niu. Tau ave mailea e Gatoloai le vainga o le uni. So se mea e ta wai FAIAOGA. So se mea fo I e a fia ai education. E iai ale suafa Gatoloai. Aisia, o le tangata I ele fatu. She was born to be an educator. O le tausanga e lua fesulfa. Fatu a whaase e tuanga lua I le fionga ia. Gatoloai mai le board. A le uni whaantupe. O nao le tele o na tiute. Maona wala wina.
I matata se malo. O tele wa onga mai le fionga nga toloi na ua. Mai al taimi sa ua ongai. Ia mamato fisotai, fontanga. O le tele fo ina o nai mea o te tau iloa. Ma o ina ia. E maliu nei ma wala au le tua e le fionga ia ngatolo ai. O ia lava o le sui, le stalaina, o le iuni. E ile me manai o te fia whasoa. I lea fo i sui o le iuni whaantupe whaiao. E le ngata o ia sa lotolotoi i le komiti ma le whaafoina o le iuni. Ai no wa avea fo i o ia masui wa le toi tonu le board. E le avea ia mea. It's a privilege. E na te soli eitu la fono. Ma ia inga. Ma la fua e whaafoe e le iuni whaantupe. Awa tātou te tala noa lo i tupe. O le wāwāonga tāi o tangata. Ngā tolo ai, e whaauta le lei, ia le whainga ana, se leni o lo i tono le iuni. E fua whaatitau, sana nonga tupe. E fua ilona share o lo i tono le. Tā te mo mo'o, ia whaapea umasui, o le iuni. Ia fua te tau. Lou manao. I le mea e te mawhaia o na tutongi. A tūlanga le iei. Ia. O fusu anga. Ma mui. Ma le feita ngai. Pe asu atu whaia o ngai. E no mai tupe. Ai tate vai atu o whaatoluina, whaafaina le nonga tupe. I le sia le ia. O se awa o ngata haua lea. Mo le tato iuni whaun tupe. Ia e su atu, a le talawhea ngai. Ia e madi, mawhau ia ngatolo ai. Ia. Ai leo le whai atu, o le whaatonu, madi e ia. E le ngaftia. Ia e whari. Ia mai alu au te mua umātou mui isi foi whai a onga e ot. E tā ua tele le e peona u whai atu. E whāsfu lua lau pepa. Sa au fia tau tala ai. Mai ali taimi na utoi foi mei o te a onga i anga tola. Se ia o mai le so. Peita. Ia o mātou. E muli le whātanganga le. Ale taitai o SAUNIGA. Mai le poto Solomona i le whata oto e lua. Whai upo e se fulu marsutasi. A o le poto i le loto o le tangata. Ma ua maalie i a te ia le ata mai. E whaafeao le mawhauwhau i a te ia. Mai leo foi i a te ia i le whautauta. And that's how I describe the person named Afamasaga. Nui al malanga tina. Alofa atu i a whaamoe vasa. Tuala selu. Ia ma loto nuu no fua inga. Sa ngā lulue whaatasi. I le tātou iuni whauntupe. O le whaamoe e peo no whai atu. So se mea e ta wai whai a onga. So se mea e ta wai a onga. E iai fo i mariswafa ngā tolo ai. Nui al malanga tina. Aftai.
leo longa mai a ua. O mai a mo mau pe o la whamawina. Ia, whatasi mal mo mau lena. Mai a tu nei ale uni. Ai stupe a whaiao. Ia, wanga nā ua iai se toa e fia mo mau teimi nei. Ia ona tula mai lea leo watu la noa pe iai asisi e. Ai ona iai me leo te pole ai. Te lo lea tua le fia Gatoloaifa'ana nei. Ona leo te malama iai I mo mau uma iai fai. Ole me lea ua le fia nei Gatoloaifa'ana o tau FAIAOGA ma. Uluaoga ma. Ona le sao noa le tafea. A mai al SAUNIGA nei, o le toe fo ile o toe fai o tau aoga. A le la uma le aso o tau nofo. A tau te le o e fai ni aoga ta meti lai. Ta fao vale solo o I tau fale ao. Me la le lo mana e whapupu le tatou SAUNIGA. Le anga ita Gatoloaipe au tau sangno nofo pe I. Ai tau leo e fai o tau tiu te FAIAOGA. Ia, le mai tau ato, ia, tūlai mai tama. Lo avnoa nei, na le tasi ama le afa minute tu atu ia te oe. Ia, o te tūlai ia I le awa male, mi ngā tau ai. O le upua e whaise o mātou pitonu I loto whanga. Ia ta te tūriri ai tō ai maniti tino I pisanga. Whainita ia tawhatafa rasunga I te tai o le SAUNIGA. Ia mese fo ia tupu mai e o le. Pa I o le ainga taulangi o awhio nei. Ia awana vai le tuai o le malo I le whionga I le. Tina ia Tilianamua masani ala tatala ia tili. Ia wau tūrai. Ona o le telo muli mau ia wa umana fonga ia le tātou. Ia o mo meo loko. O muli mau tonu Samoa. A e whaisinta mai au tala. I le mea na ia ho ia I fo I le. Lotu le mai le mātou ngā rue ma le whionga ia. Gatoloaifa'ana ia ma se fo le whionga ia. Ia tulo lawa. Masani alo ngutu ia re titima matiki. O te ulfale me tono sa fasa ina ua vea uma superstene a te tupe. Sa lo le duafe sulima. A o te mitonu ana le ua whai I ua I le tofinga le whionga ia Gatoloaifa. O ia sa avea matai te fono por presidente au le o le COPE o le Center of Pacific Education I Pasifika atoa. Tasi lea wala wina o le tina e le isa mo atu na iai. A ona to mai maonga na maona anga waa ia na tau tia fo ile mea na o iai. O te whaftai le tua ua, te lea o ngana o baua mai o Samoa nei, ia o watu fo I tonu. Oka. He anga le tangata e whaalo ngia e amana ia. E o na whasolo leo le polkalame o le whaamawaenga le whionga ia Gatoloaifa le nei komiti ma malua e a whiuma ia atunu o Pasifika. Ia e lotu toi ia Samoa o le tofinga lea. O ia fai ma leo le Pasifika ato I tono le o le uni e FAIAOGA la langi atoa. Ia le ala ua fase tuanga mai I o na ua telefo I ona wala uine tatou tunu. Ia ai o I foi lana o vai whaaro ngia telo le o le whionga ia Gatoloaifa. Ona ola I le taimi o le wa umarfonitanga sa mato o wai. Ia e whai le fia fo I le se tulou wa e wha mawae ma le whionga ia Gatoloaifa. O le mato au malanga, ia o le whionga ia Arifea, ia o le tamaitai pule ia le au,
Ia o le sunga ia te o le mawai. Ia o le sui o le universite sa matu ngalue na taimi. Ia. A saule fatonu. A ami mai ele whionga Gatoloai ia sunga te. O le olongo mai e tofule tunu umale. Mare ai tema. Fai uoile. Ia ua popole nei FAIAOGA nei ma. Kata oa pole. Whabeto ine masanu ta ai o a foti sunga te SAUNIGA. E o sali o whak. Ia. Aruale ole. Whangasolonga le. Whaturole tonu ia. Sunga te ipule. Alo vai po ise pese tawalunga le. Lawa FAIAOGA fo ile le. Ia. E whaistatu a te malang whaitale. Le whionga ile. Te teifono le ua. Sauna mai. Ia o lo taimi o Samoa. Ia pe fo saunoni se sa nei lo matua. Ia na talo e mali mai ia. O le famtalanga la pe ona ia fatu ate te ifo ia Pacificato. Na fe ia o ayuli. Fe puna ele vai ta ele le tafta fai pisia uma me fai ai watu fam talanga fa pena uma lava le to ia o Pacifica o mata ua na o vai ta ele ua pisia ai o to uma fa pena uma le pisia o to ile ngalwenga lum tuale ia fam talanga na le ole ai tema le ale whionga ia Gatoloai lana wha mawaena. Ole pisir waita ele. To ia uma ila tona iai. Tono Pacifica whapena uma le pisia o la toi mele lein whai le leilom tua. Manu i tele lo malanga, whaftai mo a onga le lei ma taua, mo nei suifua, wa ia manuia. Ia, whaamaruru atu. Ia no whai atu mua. Tautou oi whaitou a oa. Ia, ai leo alu malanga al tina. Ai tu tātou e whaawau o tātou tiute. Sum. Ia, e me o mua na whaftai atu le tai SAUNIGA, mo le amanoa. Whatalo whatu fo nei tai au. Nei tau silingia po ele nei tangata. Oa uo whono tere levi. O se isi fo isa onga ile. Lea whionga ia Gatoloaifa'ana. Dr.Tilianamua, so o mata Afamasaga. Nā mata la ua onga, i le Western Samoa Secondary Teachers College, mai le awhi iwa sa lau wals fulfaa, i le awhi iwa sa lau waluono. O le awhionga ia tili, tu lou lava ona mamalu, lau whaonga ina pele suafa o tili. Ona o tili leana o suafa lava leo tili o mātou māsani ai. Ili ngā vaitau a o pule. Principal ila aonga whawhaiaonga mawalunga. O ia whoina vea mātou mtaupu. Ili vaitai mina mātou a aonga ile STC o Social Science, History, Pacific Studies, male education. Tingare mātou vai, male le malama le telo matau. Aina tu ulava le whamaru si awal si lo matua ia mātou.
ia mātou tau mawhai, masa ili ina ia mae, ele leia mātou tau sanga tolu, i le aonga whawhaiaonga maolunga, ma ia aua lavan e iaisisi o mātou e wheo. Tili was a patient, compassionate, and loving person to all of us, her students, during the 3 years under her tutelage at STC. Whether we were capable or not, Tili would always find a way to ensure that we were able to perform at an exceptional level. She had very high expectations of all of us, and that was one quality about Tili out of countless others, which I really think stood out for her during our time as her STC students. E lua ni vaenga, o te whia tautala iai, i le mātou mawhtanga ma le whionga ia Tili, au mātou a onga i le aonga. O le vaenga mua. She was our counselor, therapist, our psychologist, psychiatrist, and confidant. Apart from the many other hats she wore as a lecturer, mentor, and coach. O leisi vaenga if you always from Talanga, we never submitted our assignments on time, which was a very bad habit we developed over the 3 years il matua onga il STC. Whapela e te whaalongo i se ote, poni fōringa le whiwhi o Tili. She was as cool as a cucumber, collected and unruffled. She treated all of us as her own. Paua si tala si lo matua, whaila assignments, o na momoli mai le lofisa. O winga i o Tili, e atangi ailo na alofa malona nau, ia mātou ina ia mātou whaau uma i nātau sanga, i nāwai tau. Her resolve and determination for all of us to do well is the epitome of an extraordinary educationist, educator, and professional. She is exemplary and unique. She taught me how to be sympathetic and empathetic towards others. And these are exceptional qualities of Tili which I struggle very much in life to try and emulate. A second personal quality which I want to highlight is Tili's belief in all of us, her students. Never have I ever heard Tili speak about someone in a condescending, patronizing manner. Peleanga lava sa te presentation, ni taimi e whaile presentation, mātou nei tono vasenga. Tili will never negatively remark about our efforts. And this is something that I extremely aspire to be able to demonstrate the same level of patience, grit, and heart in the teaching profession. O le belief leo Tili a, na lai ona mawhai ona uwhai ngā luenga, il whaidi, ale Mount Vaia, il vai taimi tonua leana o a onga il STC, tau sanga na urwhale le aonga, tau siva valwha, o tau sanga fo i leana su ese o whaidi il Mount Vaia, o na ua ta api il whaidi il Mount Vaia, il nāwai tau. Na ua ola vai a Tili ma whasoa. Sa no mai Tili. Na te tali tonu e mawhaia ona o whaia lea aonga whatasi ai mat whaidi utai me tasi. Wa Tili ele whina ngalo o lana whionga, ona na o whai ai. Wa umana o miesa se leini e whasosoani ai te tongi lau pili i le STC. Ona mativa si mato ainga. Lea lana whamatu umai i loa le whina ngalo Tili o te adu. O te whaingaluenga Mount Vaia, whaingaluenga I poe ono, 6 nights a week, ai alu rea aunga 5 so vaiaso. Whaftai tele Tili, thank you very much for your belief that I can simultaneously do both. And even after STC, we would cross paths occasionally.
either here in Samoa or somewhere abroad. Fasili maisilo matua po fewa o yai. The last time we met was at Pinati's restaurant. About a year ago, she asked and I responded, "O leo o faiaoga ngai malofo?" Now you can just imagine her beaming, beautiful smile. And expression of elation on her face. Mafapea mai. Fafatai fono, we toi fo i ngā luenga. Ai meise o le tau tua mo le tatou e kalesia. Fafatai tili mo o ngā lelei o mātou sapi ai nei i ngā luenga whaiaonga. E le ngalo winga whatina, alofa, ono sai, tamali'i. Mawhatai ta inga lelei a mātou. I maua sa uno whanga tu mau le langi. Whamawhananga mo te tama i a tō mata tua Afamasaga. Papea no whaalo. Fie wha uma sa utala i lau pese. Whamulmole, tātou pese uma. Lo se lo pale aro o le maata uasa fa'ali loi o le upo atonu i loto. Small and white, clean and bright, you look happy to meet me. Blossom of snow, may you bloom and grow. Tai mo lava noa, wila malanga tili. Mo le atu le whawhtai tili. Ia tātou mōl mau, māta ngofia le SAUNIGA nei tai au, nei whonta le tulunga ua. Pa i atu le whamawhanwhananga le tamā, e mesfo o nā yuso ma tuangane o le tātou tina nei ma ainga. Ia mesfo i nai whanau, le winga lea o le tātou o mai. Se i tātou whamawhanwhana i le tamā nei ma le ainga. Mesele nei whamoe moe. Leo tau mahau hau. A tono staili o na
Toi SAUNIGA ona saunoa lea o le tamā ia fioga atou mata ma se foʻi le taʻitaʻi o le SAUNIGA lenā taimi i le toe SAUNIGA e mo le mauina ai le soifua faaleagaga o i laʻu nei a o le mea fia mautinoa i outou silifia ua leva ona matou mafuta ma i laʻu nei leva tono le matagaluega lenei apia leva ona matou galulue ai i le suga i le liʻaoaʻo ma lona faletua ia ma se foʻi le ekalesia i le falemaʻi a o galulue ai ia o le taimi nei o lo la maota lea faia le lotu faamisionari i le nuu o te apata mo le ekalesia ia o le talia nei le tapenaga o le faamoemoe a o toʻamata le mo le mau ia nisi o tamā na matou iai le talaina aloia o le galuega faamisionari o loo galue ai laʻu nei faina taʻitaʻi ma vaaia le ekalesia o le ioʻo ina tuuina mai lalo le matagaluega apia ia o fiafia ala finagalo le asosia faiaʻo SOSAIETE ia le fou sau ia atonu faamalulu atu atonu lau te lea manoa le taimi o le toe SAUNIGA o le tatou tinā ia alaga e tauna i ai toʻina o le matagaluega apia pe ona galulue ai laʻu nei ui o lea ia ou te lē o sau tulaga faekalesia le o te sau tulaga faafaiaʻoga e taʻitaʻia le tatou SAUNIGA ia ma se toe feloaʻi atu ai na isi o uso ia ma tuafafine ia sa matou mafuta ua leva ia le tatou e fevaaʻiaʻi ma mafuta lenei taimi e o ufiu tau mafaufau leaga o le mea o pitosili na tāua moaʻu a ia fautuaina foi aʻu nisi o lenei tausaga e faise mo le mau ia o te lē fia tautale na laʻu mea leaga me ia saʻufaia le taimina e lē fifaalogo sesi o tau ae pe ona mo le mauina po a uiga sa fai le mo le mau ai nisi o nai o tofafine mausa ae leai ma se taimi ia na o tegia ia o e gatoloai e tili ae na fetoaʻu loa lona fiafia ia ina o ualu i malua auā o upu nei saʻualu maʻu i tua i le taimi o kolemi faafaiaʻo o upu tāua ia lo ualu maʻu i tua mai le tinā lea ma nisi o faiaʻoga o le upu a le psychologist vole o Margaret Sharp fai mai passing of exam is a wasting of time but where you stand at the end of your educational career o le upu tāua nana ua lu maʻu tua ia e ui ala o aʻu lesi faiaʻoga poto o le matutausaka ae na fetoʻa faateleina loo poto ina ua alu i malua o walaga o le tele o mataupu ia sa matou aʻoina i le aʻufeao o mataupu na sa aʻoina i malua le na toe faaaogāina i ai loo atamai lea faafaiaʻoga ae na o ualu ma le ata atoa o gatoloai tasi lea puleaʻoga na ualu ma lona ata atoa ae mese lona mafaufau tulou lou faapea lea o le mafaufau lea o gatoloai tasi lea mea o lea o tatau avea le taimi nei ona o o le mea le creative writing ona o aʻu o lesi fatupese o aʻu foʻi lesi fatusolo o aʻu le tagata e fiafia te o le creativity o le tasi na natura o le tinā lea loo maitauina e lē gata e creative and she's very critical o lea foi la o te ola i toe gaolaga lenā pe ona tou faafoga foʻi mo le mau o le tinā matalanoa soo ai na matalanoa ai nei le talaina o le galuega le loo faamatala atu na toe faamanuia mai ai ma lana saunoaga lena faamai pea o oe lesi tagata e iai taimi o te palaʻai ai tatalanoa a o le mea moni a o le tasi lei tinā e lē fefe se tagata ae lē fefe ona o le tulaga physical a le mafaufau tasi na mea alofa tāua agatoloai moaʻu ona o aʻu tele lo palaʻai se tagata e loo mafaufau pe a o na ou talanoa le tagata leaga na mafua mai le luʻi lea pe ona ufai atu
ele umina o FAIAOGA a walo malua so se fa unga la FAIAOGA e vatua Gatoloai lo tu wala udia ya lo to fo i mai fo fa pe mai sa wia ta se SAUNIGA o fa unga pa tu le ai o te le mana o te tia langa o ese le level le o ya ranga o te la unga mai lunga langa lai la lo fa e o FAIAOGA o le we lunga lo ma fo ona ata le tamatai ole tina ya no nela tausanga no total no faiel fa unga le university ya yan to sa hole matala no fa mai ol tua me strong al me la faia fa la faina le winga le. So this is how I describe Gatoloai. She was serving others in real leadership. And she described leadership from a perspective, from a new perspective. Because instead of using people, she was serving them. And she served others and gave her life for them. And a real leader who has a servant's heart. Ol tai moni ai fatu fa au auna. Le winga na lo mlatu. Langal telo is tai. E dan tai tu langa ai le fatu. Ai fatu fo. Fatu fatupu. They caught king's hearts. Gatoloai. Not only a servant, but she has a heart of a servant. She was a real leader who appreciated the worth of others. Tangata na te loa fai tau lea fai ma le tau o isi tangata. And she looked at them. She is not about any job. Ola o fam talanga na Gatoloai. Uyo lea. So, fea tosi na ufa mafana mo o te mama le ai. Kape na ufam umi ala ufam talanga ona ese hoi le angolo titilo mo ya Gatoloai. Mala ulo tina tele o tausanga o talu mato mafuta. Wa walevan mafuta matamato mate tono le SOSAIETE SAMOA. Wa uli sa sui plestene tono le seslo. Le sui le SAMOA. Tau fa mapo poina o tamit. Ya ulevan mafuta mato mafuta ya. Ai o taimi uma mate mafuta mo tomat. Le silfia tomat. E le se taimi sa Gatoloai Gatoloai matal no. Ona lo le Gatoloai ya wa mate mayama inuma tomata ya tele fai au na taimi na. Ya, ele fia tala noa mai a maua wa ese me matal noa. Ai, fa malu ona umi la tala ile tina. Ai. O te fia fa nga ina upu ia mai le tusi o fa linga upu tato fa longo so ai. Na o fa longo le leo mai le langi o fa pe mai. Ia e tusi. Amu ia e woti. O e woti o ile li. E amata i neon po. Le lava o fetalai mai le nganga. Ne ya lanto ngalo lo ya lanto ngaluenga tinga. Wa lanto ngaluenga. E muli ate lanto. O upuya. Fa mai Yesu le angelu. Fa mai Yesu ya yane le moto patam. Tango e tusi la lo upuya. Mai ale fa sala lau de lo langi. Fasala lau e kalesia ma kelsian uma le langi le wo mal temine le wo mai upuya ya tato. Upun fasala lau mai ol moto patamo fia se afeta usanga vai. A le utato le wo mai temine tusi le. Amu ia woti. Hoe woti o ile li e amata e neon po. No walu isala elu o. Fai so so ngafatu spaia. O le tasi le nei upu. O lo tal tonu tangata Israel. E o ai tangata o isi kale isi lotu Israel. O le tasi le nei upo lo tal tonu tangata.
e iai le tangata ingo ia Yesu na ola le laulangi. E iai le tangata ingo ia Yesu na soifua I tono Israel. Tangata le tau tala I upu ia. O Yesu, la te tonu tangata Israel. O le tasi lea pine, e iloa e iai le tangata ingo ia e swafa ia Yesu, sa soifua I Israel. O le fisiri pe aisa, lea ngai le ni upu ia tau tala ia si tangata. Awai le sisi e faa mu ia sioti. Lea ia si tangata o tātou le laulangi e faa mu ia sioti. Vanga nā tangata o leanga le mafaufau. Ai mese tu ngata ngata hoi leanga loto. Se tangata ita iai. Ala e fai melei. Ana loto mai faa fitai wot. Ala nasa tangata fai meleanga wa ino mai tangata. Se faa fitai wo. Me sinu wa vei not. Ao tangata e mapo ya mafutanga ma pele ma mamae mafutanga ma mafaufau. Ai mese ngā luenga le lei e faya. E le fia tautala se si upuia. A oti mai ele oti mai mai se amuia what a fa longo yu po Yesu amuia e what o la fa amuia le tinga automata e fa no e tinga o le me fa male pe maftanga o le me fa ta yanga o le me po sa el ma fa mo le oti Afa fian fa amu ia ia. Le voia la mai si tu la toa mpono o le tunu. O upu ia Samoa. Ao na o mai le oti. Ao masa e sae le langi. Ale o mafuli le masina wa pau le la. Ia o ese te tato wa tu masa e mele langi. O ese te no wa pau mele la lo pe mafuli mele masina. Ao upu tato te le lo loto o ti ngal mo le oti. Male lo loto fa no noanga le oti. Le tau tala yu, o le matau tia le oti. E oa le langi na te fa masa sa ina tulo. Filosofia to in Samoa. I le matau tia le oti. E o voi ata vita. Le ana feta lai le atua o le tama le tusa o maloto. Ala almentu. Na tau mo lo oti lo na talio Absaloma. Tama fou vale le no foari. E ui na fou vale le atali. Ana na tau mai a woti. E le I fai mai amu ia woti. Ai tangtui. Oi talo fai. Absalomai. Ta fia oti e suia I oe. O la ngona mo le tangata I le oti. Ale tupo saulo na lama I fasioti. Na whaalongo tā vita le tala o I talo whae. E le ngata ia saulo na lama I fasioti. Aola na uoio na tana. Whai mai. Talo whae. O mali liu toa. O mau a penga o taua. O la ngona o tia. Tātou mafta. Pe whai mai toi nisi rua pipi I male atua. Pe fai mai to I nisi o lo fatu tua I le tua. E o mai lo le oti. Le ya se si au me fai na le tagia. Le ya se si la ngona e tupu na le fa no noa. Fa vau ti nga. Ale la u feta la Yesu. Amu ia e oti. La le winga o ia upu. La me u feta la fa pe Yesu. Fa amu ia le oti. O le me tangi en tangata. Ma le me ti ngā ai ma wha no ai. E o ai a Yesu. E o ai a Yesu na matua ma mafa ya te ia le oti. Pa melan tala lau ta ma a ma whai ave ese le ipu le ya te au e dem whaino wina e ona. Lau ta ma a e loa ya isi awala e wha ma ngalo ya ka sala le laulangi. Whaino fina ngalo a le oti. Ave ese ma e le mfai ono o wina na ipu e ona. Ele ifia oti Yesu. O ya Yesu ele mana oti. Ya la oti e la si ifia Yesu e ti ngalme. E ona. Peta. Tomata ma
mauso nei mo tuangane a mesi o tol whanau ma ainga pele ya ngatola ele o wha amu ia Yesu le oti o le oti aia ti ngā ele o wha amu ia Yesu hale mele wha amu ia Yesu o le tangata e oti ala ileli o le mena lai wha amu ia lona wi ele oti uma e wha amu ia Yesu wa ela tatou ia tau toto e mai nei ole tala leina tal mo e mai fesidi foi fa mata fa amu ia mai Yesu lo oti au nei fa seina ele o fa amu ia Yesu se oti ola fa amu ia Yesu le tangata e oti ala ileli wa tele tata alla langi te fa amu ia se lo oti ai a foi o so ya tele ta fa wa mo tu pel malo no fa vale ele fa amu ia se lo oti na tu ala fa ele va bia fa ya nga te ya tau le ya fa ya le oti oileli ol meta ul na le fa amu ya Yesu ala si lo ya Yesu le oti eti nga al tangata oti oileli tangata le na fi ya Yesu ma fa amu ya la le winga le oti oileli oti o tu mau oti o au auna, oti o ngalue, oti o ofo atu le ola, ene tuli na faife au, on fa pele au auna leli, le hai? Ai foi na ia auna leli, ala ol batai, o lai fai luto ngā fai mono manga isa wai. Ene tau tuli na e fa pele, pe o Gatoloai, to mata ma, le hai? E fua i au bela e fai lua vā malo watua, wa tele is fai au na fai au al pelo e foi ato mata yo le a o isi o tato ele tuli na e fai au a ia fa maoni leli yo tiute ma nga luenga wo pe au Gatoloai tangata sa fa maoni ma tautua ma le loto fia tu ato ile ola ma le mafo fau ma le nganga mena ta o le oti o leli e ola mo leli e oti foi mo leli na po ye fa Yesu amu ye oti o leli e a mata i nei ona po wa pona po leli ona polo na maliu malona totu leanga o pona o le vai taulena na fa to i lalo ina ye Yesu le meta o le oti o inana fa to ilalo Yesu ti ngal me ta ole oti la ngale to tangi ao Yesu du ngal sa tauro o le to oti foi o Yesu o ina fa mai ai le tonunga fa kersiano vai mai wali liwi na Yesu le ato le oti e fai mata ao le oti na la solal dei o le tai ao le oti ona po ia lena feta la Yesu amu ia woti o e woti o tonu le maliu ma le totu o Yesu le anga le maliu ma le totu o Yesu na liliu ato e Yesu ti ngal mo le oti e fai ma me fia mo ke siano no winga la ai tanga te to tangi le oti temine na tele o talia le maliu ma le totu o Yesu le anga le to tangi o Yesu du ngal sa tau lana lan toi alanga fo ile na feta la ia ua taunu ua faile nei mo oe ole winga le na ona po ia na liliwa ia Yesu ti ngā le oti e fai ma oli mo le kersiano tangata la te tonu le maliu ma le totu o Yesu tangata tonu ana e whatau ia upune ia Yesu lea na tātou loa le soifua o tinane le ngata lana o nanga le malo ma so se vaenga sectors uma o Samoa ma ona vaenga sis a o to tonu le kale sia keriso sia u fa amu ia Yesu ya Gatoloai a wa sa pe sa ola pe o le ola o Yesu sa au na pe o le au na Yesu le fo woti e pe na maliu Yesu ai la mal metasi to matale misiri tele o tangata ele uma ilmel o le mele so o mai male mele
ina ia ato atoa le tau muli ngatoloai a Yesu o le toi tu mai o Yesu na ye wot o le mela ia wana ingalo ia tatou na au na maola fa Yesu ngatoloai na oti foi pe o Yesu na mali lea le atanumia a olona taunu unga o le toi tu mai e pe o le toi tu mai Yesu a wa fa ia ngata lola lo ma ho fo tanu la lo ma e tangi na mai fa pelo le wa tanu ia fa la wasi lo to lua ia ele la SAUNIGA o ti atola wa so wa le meia e silafia ele ingata ile pala Yesu na fa uma ile langi la mission o ina ho e fa uma ia ile ngaluenga angatoloai pe ona fa mai la apostol a fa yo teola moleli a fa yo teoti fo i moleli pe o teoti o a o le tangata o leli no wingala o fia nga sidi lea mo o tātou uma e mesel tamama le ainga o tātou uma o tangata o le li i tātou. Pe tātou te ola, pe tātou te oti. I au tau wōma le mautinoa, ia e oti o i le li. A wane e oti nei te ilau le autu. Le tati e tia na te le malama le mai po ato. Ia, ole iu leo na tala lei mo ne yaso a wala mai le sosia FAIAOGA sunga i tamama tina me se au na o e lo fe ngai pe ma nga luenga tu mu ya au wala nga luenga sa fe ngai nga toloai ya me se ne tatu tama wa mapu mai nga luenga fa FAIAOGA ya o le fe au na ma ya ila to ya to ma tatu uma wa ya se si awone e manatu te vai vale la langi te fa amu ya tangata ya oi pa wale me la fa amu ya tangata ya te ele te va ma ta fa te le lo Yesu de la lang o le te lo pusa pa pus pisu po fa lo wat pa wana me la fa amu ya tangata al tangata ya la yot e mtu ale fa amu ya Yesu ya ole le fia na le maliu si tata tina wa maliu ane ngatoloai wa fa amu ya Yesu amu ya ngatoloai ia oe o faamu ia Yesu i lo maliu faamu ia Yesu ia wa unanga malau ngaluenga tele sa fai a matou nei ia se matou ta wivi tu pe le lolang ia po fe tatou te ia fa mai ftalai ngal tatou li o tele sau nei au na mai tangata ayo au na tu na ia ola nisi mo he came to serve but not to be served. Ya, ole fe au na mo tato uma le tai au ole a usu atu la pese o te ola wa ole creation ole creativity na fa yesi tamalo wa ale wo tanto te ka mele piano fa bole bula mo na ki kaya
la pe o fal vale a ko ma o ya tomata ya ainga ya lo te tele o to so fu Yesu o le ata ho na tatu tina ele ot ya an fetalai no tatu li o le fatu to mai ya tau e wi lava inoti ai ola lava ia fia la ia o ma poatu dona fa sino manga mo tatu a le nganga ia ele ot ya e fa mu via le tua mo tatu e la tala short story na tusi termina temi vole la tusi la short story la faita wenga to lai wan tau ave fa salau mo lungo me hoyo tala pu foi fa SAMOA al tala la va pea ola tala na tusi tu loa al tala tusi ave ele tenol batau sanga no fiani ai la tusi ela tamo tusi le ave ai al tusi la va pea ai fa al tali ten atale ale sedela o avata tele no fo ya wata tanga to la fa sele esel na ava le anga ya le wali malu ya le ule to ya si af ana itala fia na maftanga mantina nei ya buia tato ya tu le tua ile vi inga wa SAUNIGA
whamalulu atu le tātou ai ngā whaiaonga ma le sos. Mo le pese le muli. Ia, le umahea le tātou SAUNIGA. Ai tatonu, ia, ai tātia nā pese se iusu sesi maliu. Ai lewa mahea le tātou SAUNIGA, ia, me lea hafta iatu le tātou awhia, le awhai le tātou tāpo inga le tālo. O le file mu foi mai le tua o lo silsilava I mea umai manatu iai. E leo ina ai outou loto a toa moutou mawhawhau. I le poto ma le alofa o le tua ma lo nalo Yesu Keriso lo tātou walii. I le malmanuia o le tua le tamā, ma le alo ma le nganga pa ia. Ia tu mau ia te outou malava, ia so umai le au noa. Amene.
e fio ai Afamasaga. O le la mia la maleo mo kai fia. Wa ka pau tausi. Le fio ai na kaulan. A fio ko le fo ba fuan. Ai ka nane le fio le kua usoli. Ya Afamasaga o le no FAIAOGA a makea upo malo. A fio ku no manga o le mau pu o le kuia amu. A wawa kore timu wa ka fea fongi le ka wofre. Wa moku ale modi a masai sai ele no. Longala. Taro fai ele o se ko fa ma se uka I ai mangalua. Ele o se vai ma se mangatu le ko le ai. O le pule fai ko kasse le kua. E fai ale moko. Fai le la moede. Fai forti ma. Taro fai. O le bue le fokia. O le kia le maseua. O le mai kongi fa ko. O le kao e telo le maringoa. O le pulu fanga le alofia. Ma le kale ria ma le kao le atu. Se pule ngā tasa. Taro fai. Wa malepe la kuri le ve. O le ula e kimfo la wai di tau kou Samoa. Wa masofo la kimu me sanga. O le ula e la e iai le maga ia Samoa. Wa muki li le kui kupai. O le ula e ula ai le kamai Samoa. Wa olo para inga le fa solo le kura fane. E iai te so. Naro fai. Wa ngase le angi le koe lau. Wa salu lulu le angi le lailua. Wa amu I fa luku. Wa amu I fa sulu foi. Le siwa mauli. Ma waka oko ai le va kuangea. O le ngofuanga I ngano ai le umo le soi kuaka. Tano fai. O le sa ku le foi mua. A wale sosu. FAIAOGA Samoa. Sa kui makakioro. Makawape le na maka. A o ngau patunga ma ngau fatu. E kapu e ai le asosi. Inga ia mauku ma mawaa. E le po. A fikai ngai koa magu magu. O le SOSAIETE FAIAOGA Samoa. Se ko I wangu le lupe ka oro I makaka. Wa moku foi le u ma le au makakau. A wawa ma lepe le ako au o le faliselau. Upu ai fai le whalikangaloa. A mai o le kangaloa. Kan siri no mai a fai. O le alai fungo mangano. Le fue kakama, le fue sasau. Ma le fue le lafo so mako vai. Pai ai ai nga lua alo mai ara ka mo foi aku I SOSAIETE FAIAOGA. Ai ka nga ke foi o le fa mai loro le mamman o kinga ka ma se SAUNIGA o kumarong fia. O fa pele. O le nga o ka o aku le pa ma le laura. Mo mori aku le kasi le Afrika la. Upa na sangi ele au whanukori asu whapenge. E makaua me umai le kua. E kou whaau ai whakau nyama mege wharuko. Le amai le koa le iu. Se ngakir pe lau sunga taitai o SAUNIGA. Paftai mo nganu no whai lias. Pa alo ka tenga ma alo sau. Se me alo whakauanga. Ya wale. Kuingo lo sa. Ya lau sunga. Yung ai out. Kai no fio mai. Wa mawurunga mawukuma ki ai fa mo do so. Ke pusi le no fio. Sai. Kai dang ande. Mangaku me yaso, pai o ai ngalua. Wa makole apa le fere. Mane mamafa o le tu mana galu. Wa mako wia ana le pea.
iai au olo e ilunga i aso whapege. Ai ako sila mamaka I kule ama mawhanga loa le whalananga I se. O le aso ni. O se wo mamae. O le maku tinga. E fio mea ngako ai. O le mawai ngei. Mawai ai le sosi. SOSAIETE FAIAOGA SAMOA. Maso maku tinga wha pepe. O le maua Samoa, le au koko singa me au whereloa. E sali makare kama whamuka I sama. Ata mai kai, e kuko lau whala. Makosi ne lau whala masiri makararanga. Maua I Samoa. Wakusa aso ngei malasa. Kainyo kanta fumu. Sama ko sele ni whakawarea, le aku aku o kou au. A wako e beau whakamai. O le kua le malo le fionga ya Gatoloaifa'ana. E lua se furu afe kala. Kasi ngafe. Wa lua o koto. Pa ulima, ongo ufiku, pa duaima se furu. Se furu afe. Kasi ngafe. Dua ngafe, kolo ngafe, pao ngafe, lima ongo, vikuan, ila sepuru. Au mapuaku le lua sepuru afe, wako I peau whamawai, se mako ngapa e tele. Ia mawhapelea, le a fo ia singa I fuku. O le a sulu foi le pego le pago kai, le de kamo sulu ai, alo wha, le a maulea le a koe fo, ia oma, e wha uau ngei asu, ma le ngama wha alu, alo whangia le kua, wha moi mai ma ngā ngei ma kai au, o wā e wha kiri foi mo le ai, ia maua le ko wha ma mau ma ko wha whikarai, au le ukanga wha lolu o, ia wā le kui kui mo kako aima, ma muia le ngei kai au, le lofa ma le le yo le tua. Se lau lau, leo kako kuaf silfa. Awa e fai o le fai mo pule. Al fai mo fa. Leo lewa. Sila sila aku pa ia ia ina e fia o ku kele o ku kaurangi. Olo mga pasiri lagi nge ai. Kau kenapa mau pangku wala malo mau Paulo kai fu. Leo fia le fia mesanga ya ku. Sewa malia de papa na
siaka. Waso wake ngeye le make lima fai bokosi. Aya, kiu fori sanga i fitunga. Aya ka oku aku kua ngai siku abalua. Ngi make kua. O Samoa ia sungei. Ele te whakaunga o. Uku mogia. O le mongi le rofa. Ko me yale kusi. Aya ka nganga ka ngaka koma ngebu. Mongi le rofa. Aya awha ina le rofa e lesi whatinunga. Pea sume palo tanga. E ala lea. Mari e mai a siaku. Wa mari e lau kule whaloa. O lea le whae ea foe mole. O lea. La fo ia ku luas fua felea. Taua nga mua e tau na ngā huma pe. A se whaki fonga le nasa. Wakaria lo whaloa. O lea wa e te renga ni whaloa. A mangaku foi. E whikunga ingo le kou whārma ni whaukanga. E ka oko ngai a whio mai ko maka. O kaili uma e ufale ko maka i boku e manga kuare i e lea. Koe foi i e lea. Kone nganga whaloa. Maa vai ai. Sosia FAIAOGA. Ai ka nange foi. E na langu mai o le sawa se saunga. Ka oko aku no. E momori aku. E ia lea. E lima afe kala. Mali e mai a siaka. Ia fai saunga o le sosinge. Wangai pau wangar kanga ka wha maonge le sosinge. O leisi maano no whaloaru. Ia, o le aka uku mai. O whasosoa waso maku aina. A o le kaulanga ia whaftai mo mea umane ia. Alofa le nia le kua. Whafuru me le langi na whaukokanga. Ia kama kaulo sa. O wale pui ngo whafo whale. Ai e makaulo whaukokanga. Ia kua mangi e mea le whafonga aku. O le whaifonga leo lo kokou. Kasi afu kala. Mako uku wai. Ma vai ai ka mama ki le whainga. A o saunge folau le basa. A whakirua le ava. Kei loa ia isi kila maula. Na whaarama lo koko. Manatu leo wa to e tau manga ia na wha o e riseu e te talo atu pa i o rei ngari i fui maono a siata e maua se lao lao e wha mawai ai SOSAIETE si o latou tina pele ai na o wha olo ma au ai rei whai ai ai o le nei aso whai lo leo e whai mafonga anga o le SOSAIETE o le vaenga tasi nei vaenga taua pe mai le luka skulu malfitu se fulu na o e wha malolo ai tasi ana fo e whai whaftai le langono le whaftai ta maa taitai o le SAUNIGA whaftai le tani mana au o mori le ngana whaftai pa io ai ngalua si o tātou tina whaftai tele le tani mana au e tusa ma le whatana ula ai au mawalunga le ne yaso i logo fio ma lo tala au mai whaftai tele e le ngalo tae na i atua i lo tula i mai i tātou mtanga luenga ai mai se
e te le o solomuli lava i le faiva o faiaoga. Nei fo yaso le pauma o lalo ai faafetaitele i feoi faapenao na pale mai lenei yaso e tusa ma le tauniga alotu a le SOSAIETE e uina tatou solia le taimi o galuega ae manatu e mai le upu e faia a Efeso e afe ma afe topeto tasi e tiana i Efeso e le to iai se aso o SOSAIETE ma le afioga ia gatoloai faafetaitele lau SOSAIETE e faiaoga faafetaitele le pale mai o manu ia faiva o lenei aso ma le tamoemoe le laulau tulou le su ai o le suga le faafegaiga ma le aofia o latou lalamo mai i faamoemoega ma faamanuia le atua laolao e le alii le agai atu ua maeʻa o le tatalo faamanuia le tatou tamā faifeʻa a o le vaega a le ave ai le tala o le toe sauniga o le tatou tinā o le taumafataga o lea ua maeʻa foʻi ona tapenaina le tatou taumafataga ai ua maalili vaoa kofi na tapena i le vaveao a lenei o le ao o le taimi o le lanche faamalunu atu o le taeao segisegi le igoa o le sauniga o le a lava le taumafataga i te maua i lenei aso e talisua le tamā faifeʻau ma lo tou paia maua sa matou mea ai lenei taeao faia maviliiga o le atua faafetaitele le au faia le upu o le palagi. God bless you all. Faatale. Salalau, ta,